Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Ala rap do hami dohot hula, tulang rorobotmuna, hulahula nami Raja Tambunan, ra masuk ma hami saonnari. Na uli raja nami. Hami nga mangarade. Parmusik nami. Naeng manomu hulahula nami ma hami dohot tulang rorobot nami. Ba, hamu ma musik na hombar tusi. Di ulaonta, ulaon sarimatua, dison do hami hulahulamuna dohot tulang rorobotmuna, hulahula nami Raja Tambunan, rap do hami masuk tu partingkian on. Tarsongon on ma acara na naeng sipatupaonta di ulaon sarimatua on. Parjolo hita marende, dung i martangiang, dung i pasahathon tujung sarimatua ma hami tu iboto nami. Dung i annon laos marudur ma parbue ni holong. Dung simpul annon sian hami parbue ni holong, hupasahat hami ma tu hulahula nami, i ma tulang rorobotmuna pasahathon parbue ni holong tong. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tos-tosanku nami laho mandapothon surgo i. Ulos tujung sarimatua. Dison ro do hami hulahulamuna marga Sitompul pasahathon ulos tujung sarimatua. Alani tangkas do mangkilala hami na dokdok do sitaononmu borungku, nang songon i angka pahompu nami dison. Alani ro do hami hulahulamuna manangiangkon asa saluhutna na dokdok i salpu ma i tu jolo ni Allah. Alani pos ma roha ni borungku, tangis marsitangiangan ma hita saluhutna, asa margogo ma ho borungku dohot angka pinomparmu manaek tu ari sogot. Laos dijoko ma. Dos tahinta on ma. Nah. On ma tujung sari matua na so kapuan jala, laos so kapuan nami ma on. Terus ungkap ma na uli, ungkap na denggan tu joloan on. Horas ma hita. Iya. Oke, jalan, jalan. Sada ma i tu anakkonna, sada tu boruna, sada tu pahompu. Sahathon ulos holong hami, baen ma jo musik na hombar tusi. Horas. Tong ma songon sinangkinan na manjalo. Na uli hamu ma mangatur tulang. Nga isi. Nga iboto hamu ate tusi hasahatanna. Songon i ma di hamu parmusik nami. Na pasahathon parmusik holong tulang ro hulahula nami. Baen ma jo gondang na murah tu. Horas. Jadi molo sian hami tulang, sada ma. Jadi memang songon i do rundung ni eme do tu gabena. Ndang tardok ndang tulang. Ala selama on nga sai dijou tulang. Jadi dia be tong do tulang jou. Jadi ito, ro do hami sian tongatonga ni tulangmuna Tambunan. Na hubege hami na dijou Tuhanta lae on tu lambungna. Pangidoan nami tu Tuhanta Debata, Tuhan ma na mangapuli ito, na mangalehon hahipason dohot kesehatan. Pingkiri bere on, alai pos ma roham tu Tuhanta Debata. Songon di bukunta 279, pasahat ma sude na hinolsohonmi. Lae on, Naposo ni Tuhanta do, ingkon pagomosonmu tangiangmu di biluk ni kamarna i. Laho mamboan pahompum, ianakkonmu, asa anggiat tu joloan ni ari jumpang na niluluanna, dapot na jinalana ate. Nang songon i kepada bere kami Bertoya dan begitu juga ito kami. Jangan terlalu bersedih, serahkan semua kepada Tuhan. Apa yang kalian cita-citakan, apa yang kalian rindukan, serahkan semua kepada Tuhan. Kepada keluarga lae kami Berto, begitu juga ito kami. Kiranya Tuhan yang menyertai kita semua. Songon i ma na boi pasahat hami sian tulang na rorobot. Mauliate ma. Oke, untuk kakak dan Berto Norida, ini momen terakhir untuk dia, Bang. Kalian harus bisa kuat, terutama untuk bapak mama ya. Pengalamanku sejak bapak pergi, simatuaku pergi, pasti mama itu akan drop, akan drop. Mungkin lusa atau seminggu lagi akan drop. Kuatkan mama, itu yang lebih penting daripada nanti diri kalian sendiri. Itu dulu. Puji syukur kepada Tuhan, edaku ya. Eda dikasih kesehatan. Kami dari sini dengan Ompung Audrey mengartikan patah dua patah kata penghiburan, tapi dari segi kemanusiaan. Alai na ringkot i sian Tuhan i. Kita sebagai manusia biasa memang berat ya, Eda ya. Kita berpisah untuk selama-lamanya. Teman Eda selama ini, teman curhat, teman berbagi keluhan, sudah tiada. Yang ada hanya tinggal kenangan ya, Edaku ya. Tapi kita sebagai manusia, dari Tuhan kembali ke Tuhan. Seperti yang dikatakan Mazmur, tidak salah ya, Mazmur 119 ayat 15. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Jadi, dia udah senang di sana, Amang Boy ini, penyakitnya sudah sembuh. Yang ada, kita lah yang tinggal di Hasiangan on, mengingat-ingat kembali semua kita bersama dengan dia. Jadi, Edaku, boleh bersedih, tapi jangan sampai melewati dia. Semua menunggu waktunya. Dan juga buat bere kami, kalau sama suami nggak ada batas, kalau sama anak ada batas. Nah, jadi karena udah tua ya, pastilah ada sensitif, orang tersinggung. Zaman sekarang ini kan anak-anak kalau ngomong itu suka ngegas. Kita orang tua ini suka merasa tersinggung loh. Kalau bisa ya lembutlah berbicara sama mama. Tadi kayak katanya seminggu ini mah belum, nanti terasa nanti udah sebulan, karena aku udah merasain ya, sebulan 2 bulan ke sananya. Rajinlah bawa mama ini kalau ada acara, jangan mama yang nanya, kamu yang nanya. Mak, di mana ada acara, Mak? Kalian antar sebagai ganti bapak, ya. Toho do nian ito, tingki on mangkilala do hami di borat ni ateman ni ito, di parngganon ni lae on. Na saleleng on adong do dongan ni ito berkomunikasi, adong pikiran. Alai tingki on ma parsirangan, ndang adong be. Itu mansai borat do tu nuaeng pangkataion ito. Alai dison ito, ro do hami, muna mandok tu hamu, asa margogo hamu ito. Tinggal hamu manalehon on. Di marsogot haduan, na sama ma ito laho pature-ture angka nami. Tuhanta do sude angka na mangatur, jala bahenon do na undingan tu ito. Terkhusus tu ito nami na mangkabaluhon. Tung mansai borat do ito dihilala ho apala di tingki on. Alai i ma na nidok ni Tuhan, ahu do ama ni ina na mabalu dohot amang ni anak na magoan ama. Jadi pos roham ito. Pasahat sude lungun ni roham, pasahat bebanmu tu Tuhan i. Asa anggiat Tuhan i ma mamasumasu jala na mangalehon hahipason. Alana tung mansai godang dope ito sipingkironmu. Kiranya bere kami, kiranya apa sekarang yang menjadi bebanmu, apa yang menjadi dalam pikiranmu, tetaplah berdoa kepada Tuhan. Bangun hubungan yang lebih erat dengan Tuhan, ya. Teruntuk Berto dan tetaplah menjaga hubungan yang baik sama mama. Kalau bisa, bangunlah hubungan yang lebih erat. Mungkin lewat Jalop, ya. Jadi mungkin mama bisa lebih terhibur, ya. Songon i di tulang nami, sai tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan, asa anggiat tong manogunogu pahompu nami dohot ito nami Sinulinga. Antong songon i ma jo na pasahat hami, mauliate. Na boi pasahathon tu ho pahompu nami, nang songon i pe tu ho iboto nami, Ompu Biliar. Ompu, ya, Ompu Biliar. Biliar. Jadi, i do, ito, molo di angka na mabalu sai jonok do tu Tuhanta. Tangiang nami ma asa jumpang ma di ho songon nidok ni natuatua, asa hatop ma, bagot na marhundul ma na tu hulahula na marjarar. Sai salpu ma antong na lungun, sai dapot ma angka na marjarar. Nang songon i angka pinompar ni damang. Asa hatop ma, mauliate. Asa dohonon ma hata panimpuli, asa pinantikhon ma hujur tu mata ni tapian. Tu dia ma saluhutna pinompar ni hela nami on, sai dia ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat bontean, Tigaras, toho ma i di rondang bulan. Nunga hupasahat hami nangkin hata tangiang, hata patugabe, hata pangapulion dohot saluhutna parboruon. Sai sahat ma i tu panggabean, tu parhorasan, huhut ma hita dipasupasu Tuhan. I ma na boi tapasahat hami, pasahat hami untuk Tuhan. Di na masa di hami di sarimatua amanami, ro do hamu raja ni hulahula nami pasahathon tujung sarimatua, las di ungkapanmu. Ungkap ma tutu angka na uli tu dolok on. Ungkap ma na denggan, songon pangidoanmuna i dipasupasu Tuhanta, raja nami. Las dipatudu hamuna do holong ni rohamuna i tu pinompar ni amanami on. Nian hamuna do ulos holong. Anggiat ma tutu mangulosi holong dohot las ni roha tu joloan on di panading ni amanami on. Las dilehon hamu do poda, poda na sian Tuhanta i. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Suang songon i ma tulang rorobot nami, nga singkop be hamu raja nami. Molo hami ndang taruli be hami sian godang, mauliate ma di hamu tulang nami, tulang rorobot nami. Siala ni raja nami, di hamu hulahula nami Raja Sitompul, suang songon i tulang rorobot nami. Songon mandok mauliate hami tu hamu, ro ma nian hami mandok mauliate tu hamu, maniuk-niuk hamu raja ni hulahula nami dohot tulang rorobot nami. Ale tulang, molo jambar songon na nihatahon, mangihut ma annon tingki di ulaon laho mangan, hita di arian annon mangan sude hita. Disi ma dipasahat hami jambar tu hamu, tulang nami, hulahula nami Raja Sitompul, suang nang tulang rorobot nami. Molo nga rade hamu tulang, hulahula nami dohot tulang nami, asa ro hami maniuk-niuk hamu, patuduhon mauliate dipasahat hami tu hamu. Songon i ma, boti hami tulang. Na mangarade hami raja ni amangboru. Borhat ma hita laho maniuk-niuk tulangta mandok mauliate. Parmusik nami. Baen ma musik na baru si. Di dos ni rohanta, laos tatutup ma ulaonta ate. Na uli. Di hamu parmusik nami, Kidung Jemaat nomor 400. Kuhantar kau Bapak sayang dengan iringan doaku. Kuhantar kau Bapak sayang dengan iringan doaku. Ke tempat tinggi nan teduh bersama Yesus Tuhanmu. Selamat jalan, Papa sayang, selamat jalan, kekasihku. Selamat jalan, Papa sayang, selamat jalan, kekasihku. Di dunia kita berpisah, di surga kita bertemu. Di dunia kita berpisah, di surga kita bertemu. Selamat jalan, Papa sayang, selamat jalan, kekasihku. Selamat jalan, Papa sayang. Selamat jalan, kekasihku. Di dunia kita bertemu, di surga. Di dunia kita berpisah, di surga kita bertemu. Di dunia kita berpisah, di surga kita bertemu. Ale Amang na basa, annon pataruhonon nami ma naposom on tu inganan na parsatongkinan i, Ho ma na mandongani saluhutna angka ulaon on, sahat tu na mangujungi, sahat tu na boanonna tu bagas joro i, na pataruhon amana dohot inanna parsatongkinan i. Ale Amang na basa, Ho ma na mandongani na mangiringiring saluhutna, padao angka parmaraan, padao angka abat-abat sian tonga ni angka pardalanan. Suang songon i dope Tuhan, diboto na, di bere nami si Nurida boru Pandiangan. Na tongon dope Tuhan, sahat tu apala tingki on, ndang dapot roha, ndang dapotna dope sirongkap ni tondina. Ho ma na patuduhon na hombar tu lomo ni rohana, jala tau hamuliaon ma i hasangapon di tonga-tonga ni keluarga. Ale Amang na basa, di ginjang ni saluhut pardosa na godang do hami. Alai jumolo sesa ma dosa pangalaosion nami, asa tung tama hami marpangidoan tu adopanmi. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na tongtong mandongani hita olat ni on sahat ro di saleleng-lelengna. Amin. di hamu raja ni hulahula nami, Raja Sitindaon. Nunga marade raja i, masuk ma raja i, sai ro hami manomunomu hamu di tonga ni bagas nami, raja nami. Parmusik nami, naeng masuk ma raja ni hulahula nami, Raja Sitindaon. Baen hamu ma musik panomunomu tusi. Horas ma di raja i, Raja Sitindaon. Mauliate ma amangboru. Di hita loloan sarimatua, dison ro do hami amangboru mandapothon hamuna sian hulahula anak manjae Sitindaon. Antong marende ma hita, amang pargonsi na malo, naeng marende ma hami Buku Ende 298 ayat 1. Di lambung ni, o Jesus i, tu nang mardame roha i. Di lambung ni, o Jesus i, tu nang mardame roha i. Maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki. Lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Hela nami, pahompu, parjolo untuk ngasih penghiburan ke mama sama kalian semuanya. Jadi kalau bapak udah tenang, udah dipanggil Bapak kita di surga, kita harus percaya ke firman Tuhan yang Pengkhotbah 3, pasti di situ semuanya ada. Jadi nanti juga mengantarkan bapak ke tempatnya sementara, kita tetap memuji Tuhan supaya diberi kesehatan ke kita yang ditinggalkan. Hari ini kita pernah bertemu dalam keadaan sehat, yaitu karena Bapak hari ini dipanggil sama Tuhan. Jadi kami keluarga mengucapkan turut berduka cita. Jadi partingkian on hupasahat ma tu Ulaon sarimatua di hamu keluarga besar ni amangboru nami Raja Patiangan, songon i nang Ompung Berlandi boru, songon i nang boruku dohot helangku, begitu dengan semua keluarga. Nunga loja hamu amangboru sian na bodari, songon i nang keluarga sian na marsahit, laengku si Patiangan on. Au secara pribadi, ndang hurimpu nangkin songon on haroro ni hami na mardongan tubu. On ma amangboru hami na mardongan tubu sian Jabodetabek. Ndang na saompu. Na saompu dope on amangboru sebenarna. Sasahalak do nian hupaboa, alai on ma holong ni roha nami amangboru, hasadaon nami, raja ni amangboru Patiangan. Di helangku dohot borungku, nunga mangkatai au na bodari, hela, boru, nga sonang be bapa on. Pos sian do di rohangku, na rampak imana sahat imana tu lambung ni amang Pardenggan Basa i. Holan mungkin na saotik pasahatonku, mungkin nga dipandok ni angka dongan na bodari, parrohahon hamu ma oma on, ito on, asa tamba ganjang ni umurna. Punguan las ni roha dohot dok ni roha, tarlumobi ma i dohot ni roha. Jadi ndang pola ganjang dohononku tu hamu na dua, songon i nang keluarga besar, Tuhan ma na mamasumasu hamuna, pasahat ma hela, boru, dirim tu Tuhan i, sude on. Molo nipingkir-pingkiran ndang songon on pola sai huihuthon mulai nantoari, alai boha ma balga ni basa dohot asi ni roha ni tu hita di bagasan ombas on. Alai begitu banyak campur Tuhan di dalam keluarga ini. Tarida do i parbuena sian parulaon ni laengku na burju on. Jadi didok na tua-tua, unang ma molo laho sada na tua-tua, bereng ma i sian pudi ninna. Jadi tarida ma i sian hamuna pomparan ni Raja Patiangan, khususna laengku Ompung Berlandion, tarida ma i di ari sogot parbuena di hamuna, helangku dohot borungku. Songon i nang berengku si Nurida, Nurida, sude ada rencana Tuhan. Pos do rohangku na hatop mandapot sirongkap ni tondi ni inangna. Songon i nang si Jahalom pahompu nami, alana on dope pahompu parjolo sian hami, las roha nami di pahompu nami, sai anggiat ma i siboan, siboan tua, siboan las ni roha, kebanggaan di Raja Patiangan, songon i nang di hami tulangna Raja Sitindaon. Marpanganju ho ito angka na hurang lobi, molo na hurang pe angka gelleng mondok parumaen muna ito da. Ate ito. Songon i ma na boi hupasahat hami, margogo ma hamu keluarga, pasahat hamu ma tu Tuhan i angka hinaholongan ni rohamu. Tuhan ma na mamasu-masu hita, sahat ma muse tu Tuhan. Naeng ro ma hami maniop-niop hamu raja ni hula-hula nami dohot uduranmu raja nami. Asa mangarade ma raja i, alai molo parjambaran tulang raja nami, annon ma tingki manganhon dipasahat hami parjambaran tu hamu raja ni hula-hula nami Raja Sitindaon. Molo mangarade hamu raja nami, asa borhat hami mandapothon hamu raja ni hula-hula nami Raja Sitindaon dohot uduranmu. Mauliate ma amangboru, ulahon hamu ma. Siala ni parmusik nami, naeng borhat hami laho marjalan dohot mandok mauliate tu raja ni hula-hula nami. Baen hamu ma musik na umbar tusi. Borhat ma hita. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Dohot tu ahu hutogu pe Ho tu surgo i muse. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha na sian Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita salelengna. Amen. Lalu sude dohot hulahula nami Sitompul, tulang Raja Hutagalung, tulang Tambunan, sude ma hamu horong ni hulahula nami na hupasahat hami tu hamu saluhutna. Suang songon i nang di angka dongan sahuta nami. Di dongan sahuta ni keluarga ni ama nami dison, keluarga. Mandok mauliate ma hami tu hamu saluhutna, damang dainang, di haroromuna manungkir, mamere natuatua nami on, mambosta boru. Jala i di hamu saluhutna mandok mauliate godang ma burjumuna di hami sakeluarga. Patuduhon hamu horongmuna, naung dibaen hamu nangkin angka acara tu keluarga. Alani i amang inang, mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Jala satongkin nari, annon diparangkathon ma tu huria, sani ma langsung tu partambahan. Alani ma, mandok mauliate ma hami nian, molo boi rap ma hita manaruhon angka natuatua nami on. Jadi mauliate ma di hita saluhutna amang dainang. Songon i ma na boi hupasahat hami sian hami saluhutna. Mauliate ma. Mauliate ma di hita saluhutna. Di hata huosi na pinasahat ni hasuhuton tu hita, ima ulaon tingki on, ulaon sarimatua. Santabi boruna tu hamu amanta raja dohot inanta sarimatua. Hujaha hami ma jo songon jujur ngolu ni amanami amanta raja. Ia ompunami ima Ompu Mampe Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung, sian huta Bonang Dolok Sibolga. Tubu ma pinomparna opat anak lima boru. Anak si nomor sada mangalap boru ni raja i sian Melayu. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i sian Melayu. Anak si nomor tolu, Nurdin Pandiangan, mangalap boru ni raja i Hutabarat sian Simaninggir. Anak si nomor opat, A Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung sian Bonang Dolok. Ia namborunami, namborunami si nomor sada marhamulion ma tu anak ni amangborunami Simbolon. Ia namborunami si nomor dua marhamulion ma tu anak ni amangborunami Silitonga. Ia namborunami si nomor tolu marhamulion ma tu anak ni amangborunami Hutagalung. Ia namborunami si nomor opat marhamulion ma tu anak ni amangborunami Hutagalung. Ia namborunami si nomor lima marhamulion ma tu anak ni amangborunami Hutagalung. Ia ompunami si nomor opat ima Ompu Nurida Pandiangan, marpinompar ma opat anak, opat boru. Anak si nomor sada ima Sintua Doktorandus Albert Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Sitompul sian Huta Pahae, ima na taadop-adop on. Ia anak si nomor dua Sampe Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung dohot boru Butarbutar. Anak si nomor tolu Janus Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung, ima Ama Kasio. Anak si nomor opat Sonang Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Hutagalung, ima Ama Kasia. Ia namborunami si nomor sada marhamulion ma tu anak ni amangborunami Hutagalung. Ia namborunami si nomor dua marhamulion ma tu anak ni amangborunami Sihotang. Ia namborunami si nomor tolu marhamulion ma tu anak ni amangborunami Manurung. Ia amanta naung bostang di tonga-tonganta on, ima Sintua Doktorandus Albert Pandiangan, tubu ma 6 September 1961 di Huta Bonan Dolok. Mangalap boru ni raja i boru Sitompul na sian Huta Pahae. I ma marhasohotan ma tanggal 28 Februari 1990. Dibasabasahon Tuhanta ma dua dakdanak, sada boru sada baoa. Ia siangkangan i ma boru na margoar Nurida Pandiangan. Alai ndang marhasohotan dope. Hombar tusi mangido hami gomos tu hamu na mangkaholongi hami. Tarlumobi ma hamu tulang dohot hulahula nami, asa boan hamu di tangiangmuna, asa tibu dapot sirongkap ni tondina. Ia si nomor dua, anak baoa na margoar Berto Pandiangan, mangalap boru ni raja i boru Sitindaon. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada dope dakdanak baoa, i ma na margoar Berlandion Pandiangan. Jadi pungu ma pinompar ni damang on opat halak. Di ngoluna mangula do amanami on di Pemda DKI sahat tu na pensiun. Jala marhobas do di tongatonga ni huria HKBP Taman Mini. Diojakhon Tuhanta do marhitehite huria i na gabe mandapot tohonan sintua. Jala dipatota do ibana do ulaon i sahat tu na purna bakti. Jala dohot do amanami on na mangaradoti punguan Pandiangan Pomparan Raja Jumintak na adong di Jabodetabek on, i ma na gabe hea amanami on gabe sekretaris na songon i penasehat. Ia amanami on di bagasan parsahiton do hurang lobi 4 taon. Jala nunga marlak lobi amanami on masuk rumah sakit. Alai songon i ma jo amang raja dohot inang soripada, sangkap ni Tuhanta, marujung ngolu ma amanami on. I ma ari Senin, 3 Agustus jam 03.00 di RSPAD. Jala marumur ma amanami on sahat tu na marujung ngoluna 65 taon hurang sabulan. Songon i ma amang raja dohot inang soripada, na boi hutaringishon hami songon jujur ngolu ni amanami on. Jadi songon i ma tu hamu na mangkaholongi hami, harap do rohanami, tarlumobi ma tu hamu, sude na mangkaholongi hami, tarlumobi ma tu tulang, hulahula, asa mangkaholongi hami di bagasan tangiangmuna, i ma na sai taridu dope hami di apala partingkian, tarlumobi ma tu natuatua nami, Ompu Berlandion boru, nang songon i tu ibotonami na so dapot rongkapna dope. Jadi songon i ma na boi hupatorang hami songon jujur ngolu ni amanami on, mauliate ma. Mauliate ma. Marende ma hita sayat. Pasahat ma sude na hinolsonmi. Martangiang hita. Acara laho paborhathon ito na tahaholongi on tu ingananna parsatongkinan i. Di edanami nang songon i maennami, paramannami nang naposonami, ndang adong na boi hudok hami, sarupa do hita eda, hami pe tung mansai tungki do rohanami di parborhat ni ito on. Alai asi ma roha ni Tuhanta, Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot apul-apul na sumurung i tu hamu edanami, maennami, paramannami. Jala boi annon tapaborhat ito on tu ingananna parsatongkinan i. Tuhanta ma na pajuhurhon sahat tu na patimuhon amang on tu ingananna parsatongkinan i. Untuk Mama Nurida, Nurida dan Berto dan keluarga, tetap semangat ya, Tuhan bersama kalian. Terutama tu inang omak ni Ompung Berlan ni Obor, Pandiangan Pomparan Rambu Jarum Gertak, terutama sian hami angka nyonya Pandiangan. Welcome ya, Inang ya, kami tunggu ya Nurida ya, tetap di ini kan Mama diberikan semangat. Horas ma di hita. Ala tong do hita baen hipas di bagasan di tingki on. Manguduti angka hata ni sian hita na maranggi dohot sian punguan na bodari, i ma na dipaborhathon amanta on apala di tingki on. Sian hami sude punguan dohot anggota inang na dohot do marhabot ni roha. Tangiang ma sian hami, anggiat ma sude hamu pinompar ni ama na tahaholongi on, Tuhanta ma na mangapuli. Suang songon i nangkining ulaon, nunga denggan mardalan, tongkin nai paborhatonta ma amang on tu inganan parsatongkinan i. Sian hami on ma na parpudi hata tu amang on, jala on ma na parpudi berengon nami secara fisik amang on. Sian hami anggota dohot punguan, tangiang i do na tumimbo. Anggo amang on nunga sonang be. Aha ma tarida di pudian on, na denggan i ma tapareak di tingki hangoluan ni ama na tahaholongi on. Di angka hita na marhaholongan ni roha, dipapungu do ilu manetek manang tumpak sian punguan. Sian hita na marhahaanggi dohot boru na adong di se-Jabodetabek on dohot bere. Otik so sadia on inang na pinatupa ni asi ni roha, las ma roham manjalo inang. Tes. Jadi tauduti ma muse. Marende sian Buku Ende nomor 268. Debatangku do donganku ganup ari ganup taon. Rap ma adong hita tangiangta. Ale Amanami, ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tugo tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Debata Ama dohot holong na sian Tuhanta Jesus Kristus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita olat ni on sahat ro di saleleng-lelengna. Amen. Horas ma hita. Jadi di hamu hasuhuton Raja Pandiangan, di hamu angka na marhahamaranggi. Sian hami dongan sahutamu, mandok mauliate do hami tu hamu. Di naung didongananmu, i ma hasuhutonnami, hasuhutonta, tarlumobi tu inang naung ditinggalhon ni amang on. Asa tampulon nai Sibaganding ma na di dolok ni Pangiringan. Horas ma antong hamu saluhutna na marhahamaranggi. Ala tongtong do hamu marsipairingiringan. Songon i tu inang, inang boru Sitompul, dison ro do hami inang sian parsahutaon. Molo hami parsahutaon, adong do hata na mandok, tinampul na dorung bontar ni gotana. Na mardongan tubu do hita, na mardongan sahuta, na marsiasing marganta. Molo hami sipanumpangi do di ulaonta on, alai molo tu ndang sonari pe dipasahat hami inang, ba haduan do pasahat hami, ro hami tu bagasmuna. Sai Tuhanta ma na mangapuli hamu. Ro ma hamu muse tu punguanta, las disi ma hita na marlas ni roha. Raja ni hulahula dohot tulangta, parangehon hamu ma i. Nunga denggan hubereng hami ulaon on di bagasan sadari on. Alai anggo na ummarga di pudi ni amang on do sipatupaonmuna lebih dumenggan, adong dope inang dison. Jadi Tuhanta ma na mamasumasu hamu saluhutna. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas ma hamu diparorot. Asa hariara na madungdung tu bilobilo na maragar. Salpu ma antong sian hamu na lungun, soluk ma tu joloan on angka silas ni roha. Sahat-sahat ni solu, sahat ni bontean, Tigaras toho ma i tong rade ni bulan. Sahat tong amang on tapataru tu inganan na parsitongkinan i. Sahat ma i tong saluhutna tu panggabean parhorasan. Sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma hata pangampuon sian hami, raja ni dongan sahutamu, horas ma jala gabe. Mauliate. Mauliate ma di dongan sahutanami na sian Sibu. Nunga dison hami saluhutna, horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna, laho mangujungi acara di na paborhathon berenami on tu inganan paradianan parsatongkinan i, ala sian gareja do hita. Nunga dos rohanami amangboru, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Tung sada pe hami na pasahathon mangkatai, sude ma hita dapotan uli. Jadi sesuai dohot pangkataion tarnaudari hita horong ni hulahula, hupasahat hami ma tu hamuna anggi ni parhundulnami Raja Sitompul, laho pasahathon hata, laos paampuhon tu raja ni borunta Raja Pandiangan. Sibogot i ma. Mauliate ma di hamu haha parhundul Raja Hutagalung. On pe dipasahat ma partingkian tu hita hulahula marga Sitompul, ise ma sian hita na pasahat. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma di hamuna raja ni amangborunami Raja Pandiangan. Di borhat-borhat di na laho pataruhon hita, lumobi hamu raja ni amangborunami Raja Pandiangan, di amangborunami laenami di partingkian on. Asa dohononnami ma amangboru, harbangan ma inna dalan tu huta, tanda balabuk ma dalan tu jabu. Di angka hata pasu hata gabe naung pinasahat saluhutna marholong ni roha, lumobi di hami horong ni hulahula dohot tulangmuna. Ampu hamu ma martonga ni jabu. Sidok boti hami amangboru. Jadi sai dipangampuon ma hami annon rajanami, mauliate ma saluhutna na denggan basa na pinasahatmuna, parbue pir dohot ulos horong na pinasahatmuna, tarlumobi ma ulos saput sarimatua, songon i nang ulos tujung sarimatua na pinasahatmuna. Asa horbo situngko tanduk ma inna sisapang na uali, di balian ni manggagat di huta parngalungalu. Hata pasu na uli na pinasahatmuna, ampuonnami ma antong martonga ni jabu. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan. Jam 2 ingkon tu huria. Dos ma rohanta, asa songon i do na tua-tua, sada silompa gadong na sude na mangkasahathon. Tung sada pe hita na mangkatahon, sude ma hita na mangkasahathon. Jadi pinasahat ma langsung tu bapak ni si Fernando, Apung Danang. Horas. Shalom. Kepada abang kami, tua, bapak uda, peristanaan tamiang untuk sementara. Sebentar lagi kita akan ke gereja untuk ibadah gereja, kemudian kita akan ke TPU Kebon Nanas. Terima kasih untuk semua keluarga kami yang sayang sama Bapak, yang sayang sama Mama, yang sayang sama kami. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.